Ẹ kú dédé àsìkò yìí o. Ẹ̀yin náà mò ń kí, ẹ̀yin aṣàròkàn tíṣẹ́ tó ṣe wípé ní gbogbo ìgbà, ògédé àwọn nǹkan tí yóò máa rò yín nínú, tí ó máa ba yín nínú jẹ́ lẹ̀yin máa rò. Ẹ̀yin ti gbàgbé òwe àwọn àgbà tó sọ wípé àròkàn kì í fa ẹkún àsun ìdákẹ́ wá. Dípò tẹ́ fi wá máa ro àròkàn tí ó máa mú yín sun ẹkún àsun ìdákẹ́. Ẹ̀yin ò ṣe gbìyànjú láti wá ọ̀nà àbáyọ sí nǹkan tí ń bá yín nínú jẹ́ òun. Bó bá wá ṣe nǹkan tí ẹ lágbára lé lórí láti rí ọ̀nà àbáyọ sí, ẹ rọra pa mú ọkàn yín kúrò ńbẹ̀ díẹ̀ láti ronú nípa àwọn nǹkan tó lè jẹ́ àǹfààní tó yẹ yín ká. Torí pé nínú bíbani nínú jẹ́, ó ṣe é ṣe kó tó fa àìsàn tàbí àìlera sínú ara yín. A ní ṣàìsàn o. Ẹ rántí wípé kò sí àǹfààní tí àròkàn ó ṣe ju kó tó ba àgọ́ ara jẹ́ lọ. Ká má ba wá ṣàìsàn ni mo ṣe ní kí n sọ fún wa wípé gbogbo àròkàn wa, ẹ jẹ́ á máa rò díẹ̀ díẹ̀.